Шупашкарта 3 ҫултан аслӑ шӑпӑрлансене пурне те садике вырнаҫтарнӑ. Малашне ҫулталӑк ҫурран иртнисене те ача пахчине ҫӳреме май туса памалла. Радужный микрорайонта пӗчӗкскерсене йышӑнма пултаракан пӗрремӗш ача сачӗ хута кайрӗ. Ку шӑпӑрлансем ӳссен кам пулас килнине суйланӑ та ӗнтӗ. Тӑрӑшсах конструктортан тӗрлӗ кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ. Пултарнӑ пулсан малтанах кил ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ садик купаласа лартнӑ пулӗччӗҫ вӗсем. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн ӗмӗчӗ тинех пурнӑҫланчӗ. Пурӑнмалли ҫурт ҫывӑхӗнчех 120 пепке йышӑнма пултаракан садик туса лартнӑ. Ирина Бурцева икӗ ача амӑшӗ. Унччен иккӗшне те самай ирех тӑрса садике урӑх района ӑсатма тивнӗ ун. Нумай кӗтрӗмӗр эпир ку садик уҫӑласса. И халь пире кунта лайӑхрах пулать. Инҫе каймалла мар. Пирӗн инҫе каймаллаччӗ шутсӑр. Халь ну инҫе каймалла мар. Ҫумрах удобно. Хитре. Пире питӗ килӗшет. Ку садике тӑватӑ ушкӑн ҫӳреме пултарать. Вӗсенчен ҫурри виҫӗ ҫула та ҫитмен. Икӗ хутлӑ ҫуртра вӗренӳпе музыка тата гимнастика пӳлӗмӗсем, апат пӗҫермелли лаптӑк пур. Картишри спорт тата вӑйӑ лапамӗсенче чупса уҫӑлса ҫӳреме май килет. 120 ачаран илсессӗн, вот 60 ача каяҫҫӗ икӗ ҫултан. Вӑл калать, тепӗр енчен илсессӗн, ашшӗ-амӑшӗсем ӗҫе тухас теҫҫӗ пулсан, ӗҫе тухма пултараҫҫӗ, экономикӑна аталантараҫҫӗ. Ӗҫрен килсессӗн, ачисем клуба кӗтсессӗн, вӗсем киле пӗрле савӑнса каяҫҫӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансен те паян пысӑк уяв. Кунта хӑтлӑ та ҫутӑ ача-пӑча поликлиники уҫӑлчӗ. Унччен 850 ача тухтӑр патне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫул тытнӑ. Халӗ юнашар поликлиникӑрах виҫӗ ҫемье тухтӑрӗ ӗҫлеме тытӑнать. Унсӑр пуҫне кунта процедура тата гинекологи пӳлӗмӗсем пур. Микрорайон ӳссе пынӑҫемӗн специалистсен йышӗ те хушӑнса пырӗ. Эпир кунтах пурӑнатпӑр, пиллӗкмӗш этажра. Кунта врач патне анма пире питӗ ҫӑмӑл, лайӑх пулать. Пӗрремӗш этажа кӑна анмалла. Поликлиника уҫни пире питӗ савӑнтарать. Эпир хаваслӑ. Хаваспах приема кайма шутлатпӑр. Кӑмӑллӑ кӗтсе илччӗр пире врачсем. Ытти ӗнтӗ пирӗнтен килет. Сиплев ҫурчӗ пулни, паллах, лайӑх. Унта ытлах ҫӳреме юратманнисемшӗн тухтӑр канашӗ ытлашши пулмасть. Халӗ 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулсан та кӑкӑр сӗчӗ кашни амӑшӗ пӗлет ӑна. Пуринчен те хаклӑрах япала хӑшне кашни амӑшӗ хӑйӗн ачине пама пултарать. Ҫавӑнпа та кашни килмессерен педиатрсем амӑшӗсене ӑнлантараҫҫӗ. Кӑкӑр сӗчӗ яланах ачапа пӗрле пулмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Родион Архипов, Андрей Шоклев.